Réngsudu ngok YouTube channel Morang The Explorer sopé, odokké silo 2022 son sok Ali Aye Lígang dok légapé appílopé ngo asin asingém séglíkdung. Odokké silo ngolu gídak Dibrugarh, Dibrugarh Kanai College olopé, olok dírbíyum néng Ali Aye Lígang soman gímannam kangkol gíyé, oitu karone nolu appíngé ka:mín gílang. Odokké kangkan kangkan yame mímbírém sin ngolukké ríksuyé. Ríksuyé. Ajoné koglíktak, odok légang ngolu gídak. Ngo gídak bro. Odokké ngolu aumé gídak. Silok sé vlog sé bahut dhamaka ai, karon Dibrugarh lok Ali Aye Lígang léngkanyé. Léngkanyé nolum. Kapé idang Dibrugarh lé? Katíl gíla. Katíl gíla. Odokké guys, Dibrugarh gípídanggéla, Kanai College gípídanggéla, olok kangkan kangkan yame mímbírém nolum léngkanyé. Odokké sékai kalík sém comment section comment bilang. Mane olok Dibrugarh mane Kanai College olok mane Lígang dé na, buluk Lígang patinam dé apot na kapoyé, karon olokké poril duné kídí pak Lígang kídídém bulu patidung. Émdokké loge loge appíng mane jega lokké gídak. Jeneka Lakhimpur, Dibrugarh, Tinsukia, Jonai, Silapathar. Appíng lokké mane. Mane poril duné kídí sul dungkure bona. Sul dung, édé bulu mane léko lakko géla bulu Lígang ko patidung, bulum ngoluk kangkin ajoné, ngolum invite la, ngolu gídak. Lígang olok ngoluk, bulu Kanai College Lígang, bulu patinam bélé ngolu sé vlog so kangkanopé léngkanyé, sé bro ké vlog so, sé katíla dulang ai, kangkanopé léngkanyé. Dibrugarh tolo aru upak 1.5 ghonta lagiyé time ém. Upak ngolu sé Silapathar dukpíngé bong. Silapathar dugang ko pana. Namsuk sé pídak bong. Namsuk émnam dolu jega sé pana, hokké Silapathar ko dugar aku, barabar Silapathar dugang. Ngolu Silapathar town nam tas ma bong. Directly hok duksuk dan ngolu sida Sulajan hoi. Dhemaji যোৱা ৰাস্তা দি যাম আৰু। Bogibeel bridge dém par dan ngolu Dibrugarh dugiyé. Aru 1.5 ghonta time lagi dudak. Sé 1.5 ghonta lamba so, ngolu lobagiyé, no ka:né kídí sé lobagiyé, aru légapé ngolu refer. Oh, yes! Mama! Rap dok. Chalo, chalo! Ekta rap. Duita tinta ko ikabong rap gan monam, ane bila bém, mulung mélík suya na, mulung mélík suya ko gan no na, rap dém mulung. Mulung té, ha. First, 2022 gítak sok Ali Aye Lígang dok légapé appíng kolopé, Morang Explorer ké viewers duk jiji. Takam lopé ngo, supak Ali Aye Lígang so légapé asin asin séglíkdung, odok, no kolopé sin? Thank you, odok, ngo duita gi so, anu pé ngo rap ko bonai to, mane bonai actually. Due to some technical issue, ngo release latoma, takam ko ako anu bonai ten takku. Nolum, tan paka angge mélík sumílo nolu appíng comment do adbilang kapé du. Dharadhar pé? Dharadhar pé. Kengge paglíklang. Odokké. Paglík atu kabilang appíng main sulang. Okla mumur mayar malo. Yeah! Yeah, it's your boy Emma. Featuring Young Ngano. This rap is dedicated to all my Miri brothers out there, man. Yeah. Yeah. Listen. Yeah. Yeah. Yeah, optimism is the faith that leads to achievement. Knowledge can be done without overconfidence. Yeah. Get a good idea and stay with it. Work it until it's done right. Yeah. So guys, কচম চে। কি ক'ম আৰু মানে, ক'বলৈ ভাষা নাই। একদম tatpodom motak bro bí. Mama bí. Sémparu tatpodom mopa lage, আগুৱাই যাওক দেই মামা। So guys, ngolu supak pítakbo Kulajan, hokké Kulajan sokko ngolu sidap dugla gítakbo Bogibeel rasta hoi Dibrugarh, supak hokké boja kasin mabo, 40 ba 45 kilometer rasta ase. Hai ki nahi? Ha? Traffic jam, bojar traffic jam mílo. Adha ghonta paijan neki? Aramse no? Aramse. Acha, silo ngoluk mama bí ekdom fire, pura mane 100 plus ngok gari sé gol aru ses. Édémpé dukla gídak bolo. Kadak bon. Sémpé dukla gídak. Ngo nolum dekai ya, 30 speed lo dukla gídak. Pura posto, posto. Sé ekdom abu, sé ngoluk abu badai bo. Sokka pé ngo direction dém bilung kina, ngo director bilung silo. Yallo de dung silo. Are yallo de mane ki? Katara ko dukla gídak kina. Bolo gari dukla gídak, are overtake bom na. Adu na ngosin bal kadung bar ngosin poso kadung. Mane ngo ludung mane. So mama sre. Jur ba dung tu bhaiya. देखो रे मामा, देखो। क्या हुआ रे भांजे? आधा जिंदगी भी नहीं गया रे मामा। लानत है जिंदगी पे। देखो, नहीं रे मामा, ऐसा नहीं। क्या लालच, अभी जिंदगी शुरू हुआ है। Guys, sai thakibo de, sémputo jomoni na aru édduko okayongém luyen mane slow motion agomém luyen lokon ngurpai lagidak je. Aru da ko. Dei, so guys, katíl duto video, ngolu gípíngai mara gípí olop, gípí mílo tu dhamaka hoi jabo. Already na, yame ké pé ngolu mane kangkan kangkan kone latkan iye. Édé bona, guys. Mane already ngolu jogajog mane booking dakbo, mane luposu dakbo. Luposu la dakbo. Nolu kabulu ngolu toyala dubo. Édé bona. Ngolu mane ajjok dari kang tale program ektang kolok ka bím gogla. Odok légapé. Sé ngoluk mamang goglíkta. Goglíkta ekta dolung kolo bím gogka. Ngolu program kilo attend nam mane dari pak kang. Dari kang actually, ha. Duglen nam de tinta kong. Nama upak tuk sudung ngolu lukta kan biya tadi sé. 100 plus. Yo, bhai sahab. বহুত বছৰ এক্সপিৰিয়েঞ্চ আছে। Nolu pasabo lagibo, nolu just seat belt ekdom gato hai. Aru da. Aru da seat belt sé ngo galik poran po. Seat belt la ganam mate, aru safety légapé. Safety hoy. Thike koisa. Eto na, eto na. Age safety légapé seat belt gapai. Badhiya. Aina agom ko lutong ngoluk mama bí. Orang légapé nokkolo passing asing am saglek tu. Taye tokko nolum ke view hin dekai tobo, supak odok ngolu photo soto le mari tobo na, aru kupak ngolu duglen dakbo, olok kupak Sukapha Tiniali puedak nolum kangkanpé léngkanye, so katíl gílang video sém skip mapé, Morang the Explorer. Hello guys, supak ngolu puetakbo Sukapha Tiniali, sokko ngolu left side pé dugye bon na. Video sém kaum tel gíla pungang, oi abong. Ekdom ngoi excite kapa dil kabe ye bo sonam nana. Finally guys, ngolu supak Kanai College gípítakbo, supak arang olop gígen nolum, ngoluk Ali A:yé Lígang dírbí mane program inam dém nolum auditorium olo idung, olop gígen nolum léngkanyé. So, kai bro, let's go. Kangkan oné koneng hong ingkato. Okola né, oibí. Hokato. Hokato, hokato. Anyingém komda, puisa. Soimo duda. Good.